Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv meih ceix yie maiv meih nyei fangx-zeiv. Meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maaih gorx-youz, a'hnoi ih hnoi njang hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv mienh. Yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx. Yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh, kungx meih puix duqv ceng, Ziouv buangv nzengc njang-laangc. Yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie se domh zuiz-mienh, tov Ziouv ganh korv-lienh. O Ziouv, tov meih zaah mangc yie, kaux se hiuv duqv yie hnyouv nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungc yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic buoqc zaangc meih, Ziouv meih gengh puix fuqv haic. Ziouv kungx meih puix duqv ceng wuov dauh, yie dorh yie nyei hnyouv mun dorh yie youh nzauh, nyungc-nyungc yie fungx bun meih, yie nyungc fungx nzengc bun meih, Yesu. Ziouv zoux hungh nyei hungh, Ziouv buangh nzengc hatc maaz, mv baac Ziouv hnamv yie. Ziouv bun yie buangh hnyouv, Ziouv aac, yiem yie maengc. O Ziouv, tov meih zaah mangc yie, kaux se hiuv duqv yie nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungc yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic buoqc zaangc meih, Ziouv meih gengh pei kuv haic. Ziouv bun meih puix duqv ceng wuov dauh, yie dorh yie nyei hnyouv bun dorh yie youc zaux. Nyungc-nyungc yie fungx bun meih, yie nyungc fungx nzengc bun meih, Yesu. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc mbuo lingh wuonh buoqc zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baaix ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Gux. Mbuo zuov jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo zuov jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh buoqc zaangc weic hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baaix ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei mbuox. Mbuo zuov jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo zuov jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Sin jiex yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiex, jaaix jiex nyei jiem nyaanh. Sin jiex yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiex, cing nyei Ziouv, meih sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih, yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Longc nzengc yie nyei hnyouv, caqv nzengc yie nyei zuiz, yaac benx cing-nzengc fiou nzengc yie nyei hnyouv, fiou nzengc yie nyei hnyouv. Weic meih Ziouv, meih sin yie, yie nyei hnyouv oix nyei se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, laengz jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, laengz jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Ziouv, tov sin yie, yie nyei hnyouv oix nyei se oix hnangv Ziouv zoux cing-nzengc, laengz jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, laengz jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo taaih meih Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox. Ziouv zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv, bun yie mbuo ceng meih baaix meih yaac Ziouv ganh guangc yie mbuo zuiz. Zaangc Diex, yie ganh se zuiz-mienh hnangv. Zaangc Diex, Ziouv ganh lengc jeiv nyei guangc nyei zuiz, weic zuqc yie haaix zanc yie yaac ziqc zuiz meih Ziouv Tin-Hungh, haaix zanc yie yaac ziqc zuiz yie mbuo jiu-baang doic, ziqc zuiz yie mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac Ziouv ganh guangc yie mbuo zuiz, guangc yie nyei zuiz, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie norm ziangh hoc yie tov Zaangc Diex ganh nyei korv-lienh bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Zaangc Diex, yie gengh laengz zingh haic. Jangx taux yie zinh ndaangc fu'jueiv faix nyei ziangh hoc yiem Janx-Lauv deic-bung, Ziouv Tin-Hungh meih zungv ginv ziangx zunh kuv fienx nyei mienh mingh taux wuov deic-bung haih zunh kuv fienx, bun yie mbuo yiem lomc zaangc nyei mienh, yiem ga'naanh jomc nyei dorngx, yie mbuo yaac mv hiuv meih Ziouv Tin-Hungh, mv baac maaih deix hiuv duqv Ziouv. Dongh ih hnoi yie mbuo taux Ziouv yienc yie mbuo nyei jauv taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, ih hnoi ninh mbuo bungx cuotv buatc mv deix zunh doz mienh, weic zuqc zinh ndaangc fu'jueiv duqv buatc jiex wuov benx zunh, wuov benx wuov haengh douh mienh, zunh kuv fienx nyei mienh. Mv baac yie mbuo wuov zanc nyei ziangh hoc yie mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Dongh ih hnoi, ih norm, ih hnoi yie mbuo, yie ganh duqv buatc nyei, yie gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Haaix zanc yaac hiuv duqv gorngv Ziouv ginv meih Ziouv Tin-Hungh nyei bou mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem norm-norm dorngx, norm-norm mungv, yiem jomc naaiv lungh ndiev. Mv baac ndo wuov haaix zanc yaac hiuv duqv gorngv maaih kuv fienx zanc-zanc mingh, mv baac jiez gorn nyei kuv fienx mienh Ziouv ginv daaih za'gengh jaaix haic, yaac za'gengh tengx ndo wuov bun yie mbuo Iu-Mienh haih duqv sienx. Mv gunv deic-bung zuqc waaic zuqc mbaaix, yie mbuo zuqc biaux jienv daaih wuov norm hnoi yie mbuo fu'jueiv hiuv duqv sienx, mv baac taux naaiv deic-bung yie mbuo duqv sienx meih Ziouv daaih za'gengh benx longx haic, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo ih zanc yie mbuo yaac duqv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo duqv maaih jiu-baang doic, yaac duqv maaih zunh doz mienh dorh yie mbuo. Mv gunv yie mbuo ganh yiem ziex norm deic-bung, yietc dauh yietc norm deic-bung biaux jienv daaih, mv baac Ziouv ginv yie mbuo daaih duqv gapv zunv yiem naaiv fu-sux meih Ziouv, ceng baaix meih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, Ziouv aac. Mv baac tov Zaangc Diex ganh nyei korv-lienh aengx tengx jienv dongh mv deix haengh douh nyei mienh, Ziouv aac. Ih zanc maaih haengh douh mienh cuotv mingh camv nyei zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac Ziouv ganh yaac yienc jienv ninh mbuo jauv. Zunh kuv fienx nyei mienh za'gengh kouv haic, weic zuqc ninh mbuo diev ngorc, diev kouv, diev ndo wuov guangc njormh jaax, maaih ziex nyungc juangv, yaac maaih ziex nyungc yuoqv nyei ziangh hoc yaac yuoqv, juangv nyei ziangh hoc yaac juangv. Mingh zunh kuv fienx taux norm-norm deic-bung, hnangv gorngv hnyouv longx nyei mienh za'gengh zipv ninh mbuo daaih bun hnaangx ninh mbuo nyanc. Hnangv gorngv zeiz hnyouv longx nyei mienh buatc wuov kuv fienx nyei mienh, ninh mbuo yaac mv oix bun yietc donx hnaangx fai yietc yienv wuom ninh mbuo hopv. Mv baac ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv weic meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei en, weic zie jienv dongh mv deix kuv fienx nyei mienh mingh norm-norm dorngx. Ziouv ganh bun qaqv yaac bun za'eix ninh mbuo haih mingh lorz duqv buatc dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh haih nzuonx daaih lorz meih Ziouv yaac haih sienx meih Ziouv Tin-Hungh, haih duqv bungx nqoi yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, Ziouv Tin-Hungh aac. Weic zuqc yie mbuo Iu-Mienh za'gengh zaangc yie mbuo ong-taaix daaih lauh haic aqv, mv baac yie mbuo mv hiuv duqv bungx nqoi. Dongh ih hnoi yie mbuo duqv bungx nqoi nyei, mv baac yie mbuo corc mv za'gengh bungx hnyouv meih Ziouv Tin-Hungh, bungx, tengx yie mbuo bungx yie mbuo zuiz fai yie mbuo zuiz-limc fai yie mbuo Saadaan nyei zuiz ndutv. Mv baac yie mbuo gorngv yie mbuo kaux meih Ziouv, sienx meih Ziouv, mv baac yie mbuo corc loc bun dongh deix orqv nyei mv deix jauv caux deix nyauv yie mbuo baeng jienv yie mbuo nyei. Zaangc Diex, yie mbuo yaac mv ziepc zuoqv bun meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh korv-lienh taux yie mbuo yaac Ziouv ganh dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh, Ziouv ganh korv-lienh taux yaac bun ninh mbuo dauh dauh dongh yie mbuo zipv meih Ziouv, zoux yie mbuo Njoux Ziouv deix yaac bun yie mbuo za'gengh jorm hnyouv nyei hnamv meih Ziouv, ei meih Ziouv yaac taaih meih Ziouv nyei mbuox duqv cing-nzengc nyei mbuox. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yaac jangx taux yie mbuo duqv ziex hnyangx aac, yie mbuo mv maaih mbiungc daaih gaux longc, mv maaih wuom gaux longc. Janx zungv bun yie mbuo longc wuom fuqv miev la'haaix za'gengh zanv jienv yaac gatc jienv longc. Mv baac yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh ih norm hnyangx za'gengh Ziouv yaac gengh bun mbiungc daaih camv nyei, yaac bun duih mv deix ndau wuov snow daaih yie mbuo duqv maaih wuom aqv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei deic-bung nqaai yie mbuo qiemx zuqc wuom, mv baac maaih deix deic-bung zuqc wuom yiemx, maaih ziex nyungc zuqc biauv mbaang, zuqc nziaaux zunc buonc ninh mbuo niouv ninh mbuo, zunc baav hmuangv doic ziangh biauv nyei zungv haih daic nzengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv dongh mv deix dorngx nyei mienh maaih sienx Ziouv fai mv maaih sienx Ziouv. Zaangc Diex, Zaangc Diex ganh haih bun dongh ninh mbuo nzuonx seix deix aac, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Dongh mv hiuv Ziouv wuov deix yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv haih duqv caux Ziouv yiem aqv. Dongh ninh mbuo maaih maengc ziangh wuov deix aac, bun ninh mbuo haih, ninh mbuo haih ziangh, ninh mbuo haih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic meih Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc daaih weic yie mbuo diev mun diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax yaac diev nyaiv weic yie mbuo zuiz-mienh. Zaangc Diex, hnangv gorngv yie mbuo sienx meih Ziouv daaih, yie mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv nyei bun meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, norm ziangh hoc yaac tov Zaangc Diex ganh korv-lienh taux yie mbuo ndau wuov jiu-baang doic dongh ninh maaih baengc wuov deix. Ziouv Tin-Hungh aac, dongh ninh maaih nzauh fai maaih kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv maaih baengh orn, ninh mbuo nyei sin zaangc maaih baengc. Maaih deix ih zanc naaiv maaih mienh yaac maaih nziaamv hlaang, yaac maaih nziaamv gaam, maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo sin zaangc yaac maaih baengc la'haaix, maaih mun la'haaix ziex nyungc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo buonv-sin nyei baengc hnangv, hiuv duqv gorngv Ziouv zeix yie mbuo daaih longc ninh nyei zeix daaih hnangv, yie mbuo buonv-sin nyei baengc hnangv. Dongh yie mbuo ndau wuov zuqc diev jienv, haih diev jienv yiem Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih qaqv haih diev duqv jiex hnoi jiex hnoi. Maaih deix nyanc ndie haih tengx, maaih deix mv haih nyanc ndie mv haih tengx, mv baac Ziouv orn jienv hnyouv ninh mbuo dauh dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Yaac maaih deix ninh mbuo yaac mv haih duqv daaih, za'gengh kouv haic bueix jienv biauv. Mv baac Ziouv aac, ninh mbuo za'gengh mv haih daaih, ninh mbuo oix ceng aqc baaix Ziouv aac mv haih duqv, mv baac mv gunv ninh mbuo yiem jienv biauv, mv baac Ziouv buatc ninh mbuo dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv ganh bun ninh mbuo haih maaih qaqv haih diev duqv hingh dongh ninh mbuo baengc yaac orn jienv ninh mbuo hmuangv doic hnyouv jiex mingh jiex daaih haih goux ninh mbuo die maa fai wuov deix, Ziouv ganh orn jienv goux jienv ninh mbuo dauh dauh baengh orn nyei. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic zuqc yie mbuo duqv yiem naaiv fu-sux meih Ziouv, yie mbuo maaih dorngx yiem, yie mbuo gengh laengz zingh haic weic zuqc lungh duih mbiungc yie mbuo mv zuqc mbiungc liemh yuoqv, yie mbuo maaih nziaaux-laangh bungx, yaac aengx goux jienv jiu-baang doic dauh dauh duqv gapv zunv yiem naaiv fu-sux meih Ziouv, yie mbuo gengh laengz zingh haic. Yie mbuo maaih zunh doz mienh dorh yie mbuo hnoi-hnoi naaiv, yie mbuo gengh laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, Ziouv ganh bun qaqv, bun za'eix, bun cong-mengh. Naaiv Ziouv nyei, Ziouv ganh nyei bou haih daaih njaaux yie mbuo yaac aengx njaaux cuotv ganh norm deic-bung. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, yie mbuo fungx deix zungv an Zaangc Diex nza'hmien. Tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo mouz dauh qiemx zuqc nyei. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Liuz nor mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec nyungc Ziouv nzorng nyei, Ziouv ninh youx nyei, Ziouv gamh nziev nyei zuiz oc. Zuiz naaic mbuo buatc taux gorngv jiez gorn naaic yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo hnamv oc nyei sic ndaangc mbuo zoux cuotv daaih. Mbuo duqv hoqc taux naaic hnangv nor, mbuo zoux cuotv yiem m'zing fai ni, yiem nzuih fai ni, yiem buoz fai ni, fai yiem zaux fai ni, nyungc-nyungc naaic yiem hnyouv jiez gorn daaih mbuo sai zoux mbiaangx yangh cuotv daaih yiem naaic. Mbuo baamh mienh zoux zuiz dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc taux deix, mbuo hoqc taux naaiv naaic nqaengc gorx biux mengh gorngv mbuo gengh qiemx zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo. Mbuo gengh orqv haic nyei baamh mienh oc. Mbuo zuiz-mienh mbuo sai qiemx zuqc Njoux Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nzorng oc, Ziouv gamh nziev, Ziouv youx naaic maaih siec nyungc. Oc, maaih m'zing jaax hlang, jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc. M'zing jaax hlang oc, m'zing zoux zuiz fai, mv baac m'zing jaax hlang naaic zoux maux, ceng-hlo, mangc aiv mienh, mangc piex mienh, mangc dorngc ganh nyei jaax-zinh, bouh ganh faaux hlang, gauh hlang mienh oc, gauh hlang mbuo horpc zuqc bouh nyei. Ziouv naaic ninh nzorng m'zing jaax hlang nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo bouh ninh mbuo ganh gauh hlang Tin-Hungh. Mienv nyei hungh orqc, Saadaan orqc, ninh maaih m'zing jaax hlang. Ninh oix faaux zueiz gauh hlang Tin-Hungh, ninh zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Dauh doix mienh ninh mbuo maaih m'zing jaax hlang orqc, ninh mbuo oix hiuv duqv hnangv Tin-Hungh nor, ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh nor orqc, ninh zuqc zunc cuotv yiem wuov huingx. Da'nyeic nyungc mbuo duqv juangc jienv hoqc taux gorngv maaih gorngv-baeqc nyei nzuih. Ziouv nzorng maaih gorngv-baeqc nzuih, nzuih gorngv nyei zuiz orqc. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, benx gorngv-baeqc nyei gorn. Tin-Hungh naaic benx zien leiz, gorngv zien nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo zuqc gorngv zien nyei. Se gorngv mbuo gorngv-baeqc naaic, mbuo nyei Ziouv se mienv nyei hungh. Se gorngv mbuo nyei Ziouv se Yesu Giduc, mbuo zuqc gorngv zien nyei. Weic naaiv ninh nzorng gorngv-baeqc nyei nzuih. Da'faam nyungc mbuo duqv juangc jienv hoqc taux orqc, Tin-Hungh nzorng nyei se buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh. Naaiv se buoz zoux nyei zuiz orqc. Mv gunv daix domh mienh, daix fu'jueiv, daix gu'nguaaz fai daix ganh, daix mv zoux dorngc nyei mienh. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux dorngc liuz zuqc daix, mv zeiz, mv baac ninh mbuo daix mv zoux dorngc nyei mienh. Daix mv zoux dorngc nyei mienh nyei gorn se Saadaan, mienv nyei hungh. Mienv nyei hungh yiem gorn daaih daix mienh, hnangv Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc nor. Yesu ninh bun mbuo duqv ziangh maengc. Yesu zoux ziangh maengc nyei gorn. Yesu gorngv Saadaan se janx-zaqc, ninh dongh oix daix mienh. Mv daan hnangv, daix mv zoux dorngc nyei mienh nyei gorn se Saadaan orqc, mienv nyei hungh. Liuz ih hnoi orqc, benx da'feix ginc hnyouv daqv orqv nyei za'eix. Tin-Hungh nzorng ninh youx ninh gamh nziev orqc, hnyouv daqv orqv nyei za'eix fai gorngv hnyouv hnamv nyei zuiz. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux zaux tiux mingh lorz orqv nyei sic fai gorngv zaux zoux nyei zuiz. Liuz mbuo buatc taux borqv jienv naaic mbuo buatc baamh mienh zoux jaav zorng-zengx nyei zuiz, baamh mienh coqv lunc nyei zuiz. Mbuo hnangv nor juangc jienv deix siec nyungc Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev nyei orqc. Ih hnoi orqc, siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei da'feix ginc hnyouv daqv orqv nyei za'eix. Cong-Mengh Waac 6 zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi jienv yie doqc fai mbuo mangc jienv faang linh corc mbuo m'zing laic nyei wuov deix orqc. Cong-Mengh Waac 6 zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Maiv lamh longc nyei orqv mienh jiex naaiv jiex wuov gorngv-baeqc. Ninh nyapc m'zing fengx zaux, buoz yaac nuqv jienv. Hnyouv pien daav orqv nyei za'eix zanc-zanc coqv huv. Weic naaiv ninh oix liemh zeih zuqc zeqc naanc, nduqc dangh hnangv zuqc baaic waaic nzengc, maiv haih zorc. Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv orqc, Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei youx nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex kungx cuotv gorngv-baeqc nyei waac, caux mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc nyei mienh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev nyei mv deix siec nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo buatc taux mv deix siec nyungc dongh Tin-Hungh nzorng nyei, biux mengh gorngv mbuo gengh qiemx zuqc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo gengh mv haih zoux weic zuqc mv deix nyungc-nyungc naaiv orqc, mbuo mouz laanh mienh mbuo zoux nyei. Ziouv aac, meih nzorng, meih youx, meih gamh nziev hnyouv pien daav orqv nyei za'eix. Meih nyei waac mengh nyei hnangv nor gorngv. Meih nyei waac heuc yie mbuo oix zuqc faix fim, goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Yie mbuo zuiz-mienh, baamh mienh gengh maaih ziex nyungc orqv nyei hnyouv, Zaangc Diex. Maaih ziangh hoc yie mbuo maaih hnyouv beqv, maaih ziangh hoc yie mbuo hnyouv camv, maaih ziangh hoc yie mbuo hnyouv ciouv, hnyouv cunv, hnyouv doqc, hnyouv faanh fei lunc, hnyouv faix, hnyouv hepc, hnyouv hlo, hnyouv im, hnyouv jieqv, hnyouv mv zingx, hnyouv mbiouh, hnyouv muonc, hnyouv nangv, hnyouv ngaengc, hnyouv nzauh, hnyouv orqv. Yie mbuo yaac maaih hnyouv pien, hnyouv waaic. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv goux longx ganh nyei hnyouv. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac Ging-Sou zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, fioux yie mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei sic, yienc yie mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei hnyouv, gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac. dongh Ziouv oix Ziouv nyei mienh hiuv nyei, mv zeiz dongh ninh mbuo oix muangx nyei hnangv. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo haiz nyei, Zaangc Diex, yiem m'normh haiz nyei haih nzopv taux yie mbuo nyei hnyouv. Mv daan hnangv, haih dorh jienv Ziouv nyei waac njiec daaih ndo jiex yiem yie mbuo maengc nyei fim, mbu'ndongx fim yiem yie mbuo maengc, yiem yie mbuo m'nqorngv-famv njiec taux naaic. Naaiv yie mbuo nyei hnyouv se dongh naaic aqv. Tov Singx Lingh mv daan hnangv zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, bun yie mbuo ganh zaah yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mangc yie mbuo nyei hnyouv tong taux Ziouv nyei waac, liuz bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo nyei hnyouv gengh ndongc haaix orqv. Yie mbuo nyei hnyouv gengh qiemx zuqc Ziouv fioux, qiemx zuqc Ziouv nyei sung nyei nziaamv nzaaux. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc taux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Se gorngv baamh mienh mv duqv siang-yungz jiex daaih, se gorngv baamh mienh mv gaengh siang-yungz jiex daaih fai ninh mv sienx Yesu orqc, mbuo nyei hnyouv m'daaih zanc-zanc daav orqv nyei za'eix. Weic zuqc orqv nyei baamh mienh za'gengh maaih hnyouv hnamv taux waaic nyei sic. Baamh mienh hnangv nor, maaih hnyouv pien daav orqv nyei za'eix hoic mienh, fai hoic yietc guanh mienh fai yietc fingx mienh. Ih jaax yiem mbuo nyei lungh ndiev mbuo buatc cing nyei, maaih mienh daav orqv nyei za'eix. Yiem mbuo nyei deic-bung hnoi-hnoi mbuo buatc orqc. Janx nyei waac gorngv news, sing wuonh fienx orqc, gorngv taux orqv nyei mienh daav orqv nyei za'eix. Mbuo nyei deic-bung naaic hnoi-hnoi gengh maaih ziex nyungc mienh hnyouv waaic nyei mienh daav orqv nyei za'eix hoic mienh waaic mienh. Maaih janx-waaic cuotv wuov laangh horngc mingh ceux lunc, mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo mv zuqc gorngv taux naaic. Maaih janx-waaic cuotv mingh poux zoux zaqc. Ninh mbuo nimc nqoi ga'naaiv orqc, poux zungv mv haih yiem jiex, zuqc guon nzengc poux. Domh poux yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei poux oix zuqc hnangv nor guon. Mbuo buatc janx-waaic buov hungh jaa goux baeqc fingx nyei biauv yiem mbuo deic-bung jiex daaih norm buoqc zaangc orqc, ziangh guanh nyei buang jienv hmien mingh taux buov dongh ninh mbuo janx-baeng nyei dorngx. Mbuo buatc mv daan hnangv, daaih gorngv ninh mbuo bieqc poux mingh buang jienv hmien bieqc mingh nimc. Ih zanc orqc, mbuo buatc taux mbuo deic-bung zinh ndaangc gorngv maaih wuon-baengc oix zuqc buang hmien orqc. Mv buang hmien mv bun bieqc poux. Ih zanc ninh mbuo maaih lingc maaih leiz gorngv buang jienv hmien mv bun bieqc poux aqv. Weic zuqc mienh laaic duqv maaih wuon-baengc buang jienv hmien mingh zoux zaqc. Maaih ziex norm domh mungv nyei dorngx orqc, ninh mbuo cuotv lingc cuotv leiz daaih mv bun buang hmien mi'aqv. Weic zuqc buang hmien nyei mienh mingh zoux zaqc hnangv nor. Yiem mbuo ganh nyei deic-bung yaac fih hnangv, yiem mbuo ganh laangz yaac fih hnangv nyei orqc. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei hnangv nor. Mv daan mbuo buatc orqc, hungh jaa jien fouv mbuo buatc ninh mbuo waaic, ninh mbuo cong-mienh waaic mienh, bouc mienh waaic mienh, bun mienh waaic mienh duqv daamv zoux orqv nyei sic, daav orqv nyei za'eix hoic kuv mienh. Mbuo buatc taux yiem mbuo deic-bung orqc, hungh heic nyei buatc taux. Yie mv zuqc gorngv taux mouz laanh mienh mbuo buatc taux nyei. Mbuo ganh yiem nyei saengv orqc, benx yietc norm waaic jiex nyei saengv yiem mbuo nyei lungh, mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung. Nyungc-nyungc hoic taux mbuo deic-bung mienh orqc. Se gorngv meih zoux longx nyei, meih gan longx Tin-Hungh, meih zuqc hoic ziex nyungc nyei. Zien nor orqc, nyungc-nyungc zuiz naaic, nyungc-nyungc zuiz naaic yiem hnyouv daav cuotv daaih nyei zuiz. Hnamv cuotv daaih hnyouv pien nyei za'eix. Nyungc-nyungc zuiz naaic yiem hnyouv orqc, nyungc zuiz naaic yiem hnyouv daav cuotv daaih, ninh mbuo hnamv cuotv daaih, ninh mbuo hnyouv pien nyei za'eix. Yiem Ging-Sou naaic maaih camv nyungc-nyungc zeiv orqc, bun mbuo buatc taux gorngv hnyouv daav orqv nyei za'eix naaic hnangv haaix nor, dongh Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev zuiz naaic hnangv haaix nor. Ging-Sou naaic buangv nzengc. Se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv orqc, mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mbuo gengh zanc-zanc qiemx zuqc Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac fioux mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo baaux nyei nzung orqc, ih hnoi mbuo baaux nzung, nyungc diuh diuh nzung mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei hnyouv nyei jauv. Tov Tin-Hungh fioux mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh zaah mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh goux mbuo nyei hnyouv. Mbuo buatc taux mengh cing nyei hnangv naaic orqc. Weic naaiv hnangv nor, da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux nor orqc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev hnyouv pien daav orqv za'eix. Zoux haaix nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev hnyouv daav orqv nyei za'eix orqc? Hnangv nor gorngv taux naaiv nor, da'yietv jiex nyungc mbuo zuqc hoqc taux naaic hnyouv wuov joux waac. Hnyouv naaic haaix nyungc orqc? Hnyouv naaic yiem Ging-Sou orqc, mbuo muangx longx naaiv, hnyouv naaic yiem Ging-Sou se baamh mienh nyei fim. Mbu'ndongx fim fai gorngv hnyouv naaic se gunv mbuo nyei maengc nyei gorn. Hnangv nor, hnyouv naaic mv zeiz gorngv mba'nziu, mba'nziu naaic mv zeiz hnyouv orqc. Mienh naaic gaax meih mv maaih hnyouv fai? Ninh mbuo gorngv taux gorngv meih mv maaih mba'nziu fai orqc? Mv baac Ging-Sou gorngv taux hnyouv naaic, hnyouv naaic baamh mienh nyei fim, fai gorngv baamh mienh nyei mbu'ndongx fim dorh ndo jiex yiem mbuo baamh mienh, Gunv mbuo nyei maengc nyei gorn, hnyouv naaic se ziangh maengc nyei gorn orqc. Cong-Mengh Waac da'feix zaang 23 yiemc gorngv, ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Hnyouv se lingh wuonh nyei fim orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnyouv se lingh wuonh nyei fim fai gorn, weic zuqc nyungc-nyungc jiez gorn yiem hnamv taux nyei. Hnyouv nyei gorn se m'nqorngv-famv orqc. Naaiv naaic jienv jiex mbuo buatc hnangv nor. Baamh mienh oix nyei, m'nqorngv-famv naaic hnangv nor, baamh mienh oix nyei, baamh mienh hnamv taux nyei, baamh mienh ginv nyei, baamh mienh zoux nyei, baamh mienh sienx nyei, baamh mienh mbenc nyei gorn naaic se mbuo nyei hnyouv. Naaic hnyouv nyei gorn hnangv nor orqc. Weic zuiz bieqc baamh gen daaih, zuiz-mienh nyei hnyouv kungx oix daav orqv nyei za'eix. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei orqc. Cingx Tin-Hungh zeix mbuo daaih mv zeiz hnangv nor, mv baac zuiz bieqc baamh gen, dauh doix mienh zoux zuiz liuz, mouz laanh benx zuiz-mienh. Mbuo mangc Tin Deic Douh Sou da'luoqc zaang da'hmz yiemc buatc cing gorngv fungc aqv. Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv. Hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Ndaangc Tin-Hungh longc wuom mietc nzengc lungh ndiev mienh cuotv liuz yietc buonc mienh orqc. Ndaangc Tin-Hungh oix jiez gorn hnangv nor, ninh gorngv, Ziouv buatc lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv. Hnyouv haaix zanc kungx oix hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo, waaic nyei sic naaic yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc daaih weic Tin-Hungh cing-nzengc, ninh nzorng orqv nyei sic, orqv nyei za'eix. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh fioux nzengc, guaatv nzengc ninh zeix daaih nyei mienh orqc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor zoux. Ninh oix zuqc mietc nzengc zungv zoux waaic mienh, ninh mbuo hnamv waaic nyei sic, mietc nzengc, guaatv nzengc, weic zuqc ninh nzorng daav orqv nyei za'eix zoux waaic sic. Cong-Mengh Sou 15 zaang 26 yiemc ninh hnangv gorngv, Ziouv youx haic orqv mienh hnamv nyei sic, mv baac Ziouv a'hneiv haic cing-nzengc mienh nyei waac. Weic Tin-Hungh oc, cing-nzengc ninh nzorng haic orqv nyei sic. Yiem mbuo maengc nor, hnyouv naaiv gengh jienv gorx. Hnangv mbuo buatc taux, mbuo lorqc gorngv taux hnyouv, hnyouv, hnyouv. Mv baac zorqv mbuo mangc taux hnyouv naaic, yiem Ging-Sou naaic gorngv taux baamh mienh nyei fim, baamh mienh mbu'ndongx. Hnyouv naaic ziangh maengc nyei gorn. Weic naaiv nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc zuiz cuotv naaic yiem hnyouv. Maaih hnyouv daav orqv nyei za'eix nyei mienh, baac baac mbenc zoux orqv nyei sic nyei mienh, longc ninh mbuo ziangh hoc daav orqv fai gorngv hnamv taux orqv nyei sic. Se gorngv ninh mbuo mv duqv zoux orqv nyei sic, ninh mbuo bueix mv njormh. Nyungc mienh hnangv nor, hnamv taux zoux orqv nyei sic benx ninh mbuo nyei nyanc hopv. Cong-Mengh Waac da'feix zaang 14 yiemc taux 17 yiemc mbuo muangx longx Ging-Sou nyei waac. Maiv dungx yangh orqv mienh yangh nyei jauv. Muangx longx naaiv, maiv dungx yangh ninh mbuo yangh nyei jauv. Maiv dungx gan mienh waaic mienh nyei jauv-louc. Oix zuqc simv nqoi, maiv dungx gan naaic mingh. Oix zuqc wingx yangh ganh diuh jauv. Weic zuqc orqv mienh maiv duqv zoux orqv sic, ninh mbuo bueix maiv njormh. Maiv duqv hoic mienh ndiqv zuqc ndorpc, ninh mbuo bueix maiv orn. Ninh mbuo zoux orqv sic weic benx ninh mbuo nyei hnaangx-donx. Zoux doqc nyei sic benx ninh mbuo nyei a'ngunc diuv. Se gorngv mbuo mangc mv yiemc Ging-Sou, mv deix i ziex yiemc Ging-Sou nor, mbuo buatc se gorngv mbuo buangh zuqc maaih hnyouv daav orqv nyei za'eix nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv oc, Cong-Mengh Waac mbuox mbuo gorngv maiv dungx yangh ninh mbuo yangh nyei jauv. Maiv dungx caux ninh mbuo zoux doic. Oix zuqc simv nqoi ninh mbuo oc. Ninh gorngv da'nyeic nyungc, maiv dungx gan ninh mbuo. Mv daaih gorngv simv nqoi hnangv, mv dungx gan ninh mbuo zoux nyei sic. Oix zuqc wingx yangh ganh bung jauv mingh. Biei nyungc ninh mbuo njaaux taux mbuo hnangv nor zoux oc. Biei nyungc mbuo buangh zuqc nyungc mienh nor mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor. Naaiv gengh mengh baeqc gorx taux mbuox mbuo heuc hnangv nor zoux. Daaih taux gorngv Cong-Mengh Waac heuc mbuo hnangv nor zoux. Mv dungx caux ninh mbuo yangh, mv dungx caux ninh mbuo zoux doic. Yangh naaic leiz mv dungx caux ninh mbuo zoux doic. Oix zuqc simv jienv ninh mbuo. Mv daaih gorngv simv ninh mbuo hnangv, mv dungx gan ninh mbuo zoux nyei nyungc, mv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv daan hnangv oc, buatc ninh mbuo taux ndaauh wingx simv nqoi. Mv zeiz gorngv, o, mbuo buatc ninh mbuo zoux hnangv nor, mbuo caux jienv ninh mbuo zoux, mbuo caux ninh mbuo zoux ninh mbuo doic. Yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou ninh gorngv mv dungx nduov ganh. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic. Zoux douc nor kuv mienh naaic zoux waaic aqv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv maaih hnyouv pien daav orqv nyei za'eix yuoqc mbuo. Maaih mienh maaih hnyouv pien daav orqv nyei za'eix yuoqc mbuo, mbuo zuqc hnangv naaiv nor zoux. Ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor oc, weic zuqc Tin-Hungh nzorng nyei sic mbuo zuqc hnangv nor simv jienv. Mbuo mienh waac naaic daaih doh wuov joux waac gorngv ziex nzunc ziex nzunc haic zoux hnyouv oc. Mv daan gorngv heuc mbuo mv dungx caux ninh mbuo gan ninh mbuo, mv caux ninh mbuo yangh, oix zuqc simv jienv, oix zuqc mingh pien. Jienv gorx se daaih zuqc longc mv deix biei nyungc hnangv nor paaiv daaih heuc mbuo hnangv nor zoux. Daav orqv za'eix nyei hnyouv naaic, hnangv yie gorngv nor, mienh camv nyei daav orqv nyei za'eix nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih hnyouv beqv nyei mienh. Ninh mbuo maaih hnyouv camv nyei mienh oc, ninh mbuo mv zunv dingc bun Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo maaih hnyouv ciouv nyei mienh, maaih hnyouv cunv nyei mienh, maaih hnyouv doqc nyei mienh, maaih hnyouv faanh fei lunc mv dingc nyei mienh. Yietc sic hnangv naaiv, yietc sic hnangv wuov, yietc sic oix naaiv, yietc sic oix wuov, yietc sic zoux naaiv, yietc sic zoux wuov, ninh mbuo mv dingc oc, bun taux Tin-Hungh. Mv nyungc mienh nor, ninh mbuo yaac maaih hnyouv faix nyei mienh, maaih hnyouv hepc nyei mienh. Ninh mbuo hnyouv hlo oc, ninh mbuo hnyouv im nyei mienh. Ninh mbuo hnyouv jieqv oc. Mbuo mienh maac gorngv hnyouv laic, hnyouv laic oix nzopv mienh, oix daix mienh, oix hoic mienh. Hnyouv nangv nyei mienh, hnyouv ngaengc nyei mienh, hnyouv orqv nyei mienh, hnyouv pien nyei mienh, hnyouv waaic nyei mienh. Mv gunv gorngv mbuo mienh waac gorngv haaix nyungc baac, naaiv naaic mengh gorx se gorngv mbuo mangc taux Ging-Sou naaic hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor nyei. Cuotv liuz mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Weic naaiv oc, Saa^kaa^li^yaa 8 zaang 17 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Maiv dungx daav orqv nyei za'eix hoic meih mbuo nyei juangc laangz mienh, yaac maiv dungx a'hneiv zoux jaav zorng-zengx, weic naaiv deix yietc zungv sic Ziouv nzorng haic. Weic zuqc Ziouv nzorng deix sic heuc mbuo mv dungx daav orqv nyei za'eix hoic juangc laangz mienh. Mv dungx daav orqv nyei za'eix oc hoic mbuo ganh nyei biauv zong mienh, hoic mbuo jiu-baang mienh, hoic mbuo juangc laangz mienh. Yaac mv dungx a'hneiv zoux jaav zorng-zengx. Mv daaih gorngv mbuo mv dungx zoux hnangv, mbuo mv dungx a'hneiv mienh zoux nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zuiz naaiv daaih mbuo mangc buatc mengh nyei oc. Zuiz naaic mv daaih gorngv mbuo zoux, mv baac mbuo a'hneiv mienh zoux nyei. Weic naaiv ninh gorngv taux mbuo, mbuo Ziouv nzorng orqv nyei za'eix, weic zuqc orqv nyei za'eix naaic yiem orqv mienh nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih zuangv ninh, mv baac baamh mienh oc, baac baamz zuiz muangx mienv nyei hungh, Saadaan, daav orqv nyei za'eix daaih nduov ninh mbuo. Yiem naaic daaih oc, mouz laanh mienh oc, mbuo zuangv Aa^ndam caux Haawaa maaih ninh juoqc setv fiem-fingx, zuiz fiem-fingx. Mbuo maaih orqv nyei hnyouv, daav orqv nyei za'eix hoic mienh. Mbuo buatc corc mbuo mv faix fim nor, mbuo gorngv waac mv baac mbuo haiz gorngv daaih hoic deix mienh nyei, gorngv daaih mv zien deix mienh nyei. Mbuo oix daav za'eix daaih hoic mienh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Solomon oc, maaih cong-mengh jiex wuov laanh mienh, ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Cong-Mengh Waac 24 zaang 8 yiemc ninh gorngv, Daav za'eix zoux orqv sic wuov dauh ziouc duqv mienh heuc cuoqv sic mienh. Ninh gorngv hnangv nor gorngv oc, zingx nyei zuiz-mienh zieqv duqv gorngv mbuo daav za'eix zoux orqv nyei sic camv. Mbuo mouz laanh mienh naaic, mv maaih haaix dauh gorngv, O, yie naaic yie mv daav orqv za'eix hoic mienh. Maaih deix sienx Yesu nyei mienh zungv baac baac mengh zaqc nyei, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, daav za'eix hoic mienh. Gorngv nyei fai zoux nyei fai, mbuo buatc taux baac baac zoux daaih hoic mienh. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx zoux, daaux nzuonx mbuo corc zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei zuiz, mbuo corc zoux. Mbuo maaih m'zing jaax hlang mouz laanh mienh. Mbuo maaih gorngv-baeqc nyei nzuih. Mbuo daix mv zoux dorngc nyei mienh. Maaih deix zueiz jienv nor gorngv, Yie mv daix jiex haaix dauh oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh nzorng ninh gorx-youz, wuov dauh dorngx daix mienh. So mouz laanh mienh mbuo nzorng mbuo gorx-youz, mbuo daix mienh. Zoux jaav zorng-zengx nyei mienh oc, mbuo buatc taux hnyouv daav orqv nyei za'eix. Mv daaih gorngv mbuo nyei hnyouv zoux hnangv zaux tiuv, zaux tiux siepv nyei mingh lorz waaic nyei sic. Zoux jaav zorng-zengx, mbuo tauv qiex mbuo zungv zoux aqv. Ninh gorngv oc, tauv qiex mbuo zungv zoux aqv. Liuz caux mienh yiem ninh mbuo gorx-youz mbu'ndongx ceux lunc. Yiem mbuo deic-bung naaic mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex oc. Mbuo buatc taux, yiem naaiv mbuo buatc taux zoux waaic sic. Yiem naaiv jiex daaih norm buoqc zaangc oc, yiem ndiev Georgia mbuo buatc wuov oc, yietc guanh nyei mienh waaic mienh buang jienv hmien mingh buov dongh ninh mbuo ตำรวจ nyei biauv oc, ตำรวจ nyei dorngx. Mbuo buatc taux hnangv nor ceux lunc. Yiem mbuo nyei mungv faix mbuo mv maaih oc, domh mungv mbuo buatc oc, zanc-zanc maaih nyungc ceux lunc. Ging-Sou ninh gorngv ninh nzorng oc, mienh caux jienv ninh mbuo gorx-youz mbu'ndongx cuoqv lunc mienh. Naaiv gorngv taux naaiv mbuo buatc maaih mienh ih zanc yiem hnyouv ninh mbuo gorngv oc, Yie nyei hnyouv naaic yie mv daav orqv nyei za'eix. Yie mv maaih baac baac oix zoux hoic mienh. Mbuo maaih deix mbuo hnangv nor hnamv oc, naaic daaih mv zeiz yie. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv heuc mbuo, Maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc faix, funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien hnangv, mv baac oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Muangx longx dongh nqa'haav laai mv joux waac. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu Giduc nyei hnyouv. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc. Maaih hnyouv hnangv Giduc nyei hnyouv. Cuotv liuz mbuo maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv, mbuo m'daaih maaih hnyouv daqv orqv nyei za'eix. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Kungx siang-yungz jiex daaih, kungx maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih hnyouv zuangv Yesu Giduc. Cuotv liuz naaic oc, mbuo nyei hnyouv daaih zanc-zanc oix daav za'eix hoic mienh. Mv gunv gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh fai oc. Ziouv naaic ninh mv daan gorngv nzorng daav orqv nyei za'eix hnangv, mv baac ninh oc, ninh nzorng a'hneiv orqv nyei mienh. Lomaa Sou 1 zaang 32 gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz gorngv zoux naaiv nyungc sic nyei mienh oix zuqc daic. Maiv daan ninh mbuo ganh zoux hnangv, ninh zoux, mienh zoux, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei. Mbuo buatc taux oc, maaih camv nyei mv deix Tin-Hungh nzorng nyei zuiz naaic, mv daan gorngv ninh mbuo ganh zoux, mienh zoux ninh mbuo yaac a'hneiv nyei. Buatc mienh cuotv daaih ceux lunc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo cuotv daaih caux jienv ninh mbuo ceux lunc fai? A'hneiv ninh mbuo ceux lunc fai? Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yiem Lomaa Sou haaix nyungc sic oc, ninh gorngv naaiv nyungc sic mienh oix zuqc daic, zoux nyungc sic mienh zuqc daic. Lomaa Sou 1 zaang 20 mingh taux, mbuo buatc 23 yiemc ninh porv mengh haaix nyungc zuiz oc. Ninh gorngv ninh mbuo kungx zoux nyungc-nyungc waaic sic hnangv, orqv haic nyei sic, mauv ga'naaiv, laanh caux laanh zoux maiv benx nyei jauv. Ninh mbuo mueic jieqv daix mienh, nzaeng jaax nduov mienh, hnamv oix hoic mienh, gorngv waac-huv, pien buix daanh mienh, nzorng Tin-Hungh, gorngv doqc mienh, zoux maux ceng-hlo, daav za'eix zoux waaic sic, maiv muangx diex maac. Ninh mbuo hngongx, maiv ei laengz nyei waac zoux, maiv hnamv mienh yaac maiv korv-lienh mienh. Mbuo buatc taux saauv taux naaiv deix zuiz oc. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz gorngv zoux naaiv deix sic, naaiv deix zuiz nor, oix zuqc daic. Mv daan gorngv ninh mbuo zoux hnangv, mv daan gorngv ninh mbuo zoux, mv baac mienh zoux ninh mbuo yaac a'hneiv nyei. Mbuo maaih deix mbuo gorngv, yie oc, yie mv daav orqv nyei za'eix. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo zoux haaix nyungc waaic sic, orqv nyei sic fai? Mbuo mauv ga'naaiv fai? Mbuo laanh caux laanh zoux mv benx nyei jauv nyei fai? Mbuo yuoqc jienv doic zoux mv benx nyei sic nyei fai? Mbuo yuoqc mbuo doic zoux mv benx nyei sic nyei fai? Mbuo mueic jieqv nyei fai? Mbuo daix mienh fai oc? Hnangv gorngv nzorng mienh daaih hnangv daix mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nzaeng jaax nyei fai? Mbuo nduov mienh nyei fai? Mbuo hnamv hoic mienh nyei fai? Mbuo gorngv waac-huv nyei fai? Pien buix mbuo daanh mienh nyei fai? Fai gorngv mbuo nzorng Tin-Hungh nyei fai? Mbuo gorngv doqc mienh nyei fai? Mbuo zoux maux ceng-hlo nyei fai? Mv deix zungv naaiv mbuo buatc taux oc, orqv nyei hnyouv, yiem hnyouv cuotv daaih nyungc-nyungc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, hnyouv daav orqv nyei za'eix yiem Ging-Sou naaic gengh maaih camv gormx fungc aqv. Mv bun mbuo buatc taux Ging-Sou nyungc zeiv nor mbuo gorngv, o, gorngv taux daav orqv nyei za'eix oix bun mbuo buatc nqaengc jiex. Da'yietv jiex dauh nyungc zeiv oc, Saadaan, mienv nyei hungh, daav orqv nyei za'eix nduov Haawaa. Yesu gorngv mengh nyei oc, Saadaan yiem gorn ninh daaih daav orqv nyei za'eix. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac zoux gorngv-baeqc nyei gorn fai gorngv-baeqc nyei die. Oc, mbuo buatc cing nyei yiem gorn oc, mienv nyei hungh Saadaan daav orqv nyei za'eix hoic Haawaa. Yiem Tin Deic Douh Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 6 yiemc yie doqc nor mbuo buatc oc, ninh hnangv nor daav orqv nyei za'eix. Mienv nyei hungh jiez gorn daav orqv nyei za'eix hoic mienh. Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc yietc zungv oc, lomc zaangc nyei ga'naaiv oc, naang se guai jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn oc, mienv longc naang fai gorngv, mv gunv gorngv mienv hnangv zoux oc, liuz naang, mienv gorngv tong naang oc. Liuz wuov zanc hnoi naaic, naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv nyei fai? Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Mbuo jiez gorn zuqc mienv nduov weic zuqc mbuo pienx Ziouv nyei waac orqc. Mouz laanh mienh mbuo buatc orqc, ninh mbuo jiez gorn leih go Tin-Hungh naaic, ninh mbuo pienx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo heuc mv dungx muoqv fai orqc, ninh jaa joux Tin-Hungh waac. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx jaa, mv dungx tipv. Liemh dauh sieqv dorn ninh jaa, ninh gorngv, Ov, mv dungx nyanc hnangv, liemh zungv mv dungx muoqv oc. Naang gorngv mbuox dauh sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Mbuo jangx jienv oc, mienv gorngv mbuox ninh mbuo, mienv gorngv mbuox ninh mbuo mv daic. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo oc, Meih nyanc liuz nor meih daic aqv. Ninh mbuo haih ginv oc, muangx mienv fai muangx Tin-Hungh, muangx Saadaan fai muangx Tin-Hungh. Mbuo buatc taux mienv hnangv nor daav za'eix mbuox ninh mbuo gorngv, O, meih nyanc liuz mv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor. Mienv oc, oix hnangv Tin-Hungh nor zueiz gauh hlang Tin-Hungh bun mienh zaangc ninh. Oc, weic zuqc ninh daav za'eix hnangv nor zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Liuz mv nzunc hnoi mbuo buatc taux mienv longc fih hnangv yaac hnangv nor gorngv. Liuz mbuo buatc taux ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Mbuo hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei, ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh mv sienx gorngv Tin-Hungh oix bun ninh duqv longx. Ninh mv sienx gorngv Tin-Hungh bun ninh duqv oc, Tin-Hungh oix bun ninh duqv longx, mv baac ninh mv hiuv duqv naaic. Ninh laaic duqv gorngv Tin-Hungh oix bun ninh duqv longx. Mienv gorngv oc, Meih nyanc liuz naaiv nor mv daic lorqc. Mv daan hnangv, meih hnangv Tin-Hungh nor. Liuz hnoi ninh ziouc gaeqv daaih nyanc, aengx bun deix ninh nyei nqox. Mbuo buatc oc, mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc nyei, ninh mbuo zoux nyei zuiz ninh mbuo zuqc dingc, ninh mbuo gengh zuqc daic. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo zuqc leih Tin-Hungh yiem wuov huingx. Ninh mbuo zuqc zunc cuotv huingx, ninh mbuo sin oix zuqc daic oc. Ninh mbuo yungz gu'nguaaz daaih da'yietv jiex dauh dorn, maaih ninh mbuo nyei zuiz juoqc setv fiem-fingx daix ninh mbuo da'nyeic dauh dorn. Mbuo buatc yietc kang jiex kang mbuo buatc zuiz oc. Daav orqv nyei za'eix yiem Ging-Sou naaic mbuo buatc oc, mengh nyei yiem mienv nyei hungh. Mienv nyei hungh zoux gorn oc, se gorngv mbuo daav orqv nyei za'eix, mbuo zuotc mienv nyei hungh, weic naaiv Tin-Hungh se nzorng oc, ninh youx ninh gamh nziev haic. Weic naaiv jienv nyei mbuo muangx taux dieh nzunc mbuo hnamv taux gorngv mbuo haih hnamv taux haaix nyungc oc. Daav nyei, Ndaawitv da'nyeic dauh oc, daav orqv nyei za'eix, yie bun mbuo mangc buatc nqaengc nyei yietc doic jiex ziex doic gorngv taux gorngv daav orqv nyei za'eix mienh. Da'nyeic laanh nyungc zeiv oc, Ndaawitv Hungh daav orqv nyei za'eix hoic Yu^li^yaa. Dongh ninh hienx liuz Yu^li^yaa nyei auv, mv daan gorngv ninh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, zoux zuiz dorngc Yu^li^yaa. Ninh hienx liuz Yu^li^yaa nyei auv Mbetc^si^mbaa oc, hienx liuz m'dauh sieqv dorn maaih gu'nguaaz liuz, ninh daav za'eix daaih daix ninh. Corc mbuo doqc muonc nor, da'nyeic Saa^mu^en Sou 11 zaang, mv baac yie nzutv zunv gorngv muonc deix, gorngv cou deix duqv mi'aqv, doqc mv hingh nzengc oc. Mbuo jangx duqv oc, Ndaawitv Hungh ninh faaux hungh dinc nyei biauv ngorh gu'nguaaic mingh. Ninh mbuo biauv-ngorh naaic baengh nyei oc. Faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh, yietc gau naaic hungh mingh mborqv jaax mv baac ninh mv mingh. Liuz ninh faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh, doix jienv mienh nzaaux sin nyei ziangh hoc ninh faaux gu'nguaaic mingh. Ninh faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh buatc dauh m'sieqv dorn nzaaux sin. Liuz ninh ziouc, ninh hanc wuov dauh sieqv dorn oc. Liuz ninh ziouc paaiv mienh mingh zaah, zaah ganh dauh sieqv dorn haaix dauh oc. Liuz maaih dauh mienh daaih gorngv mbuox ninh gorngv, Ov, m'dauh sieqv dorn naaic ninh se, ninh mbuo heuc Mbetc^si^mbaa oc. Ninh benx Hitv^tai Mienh, Yu^li^yaa nyei auv. Sorng mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh nor, mbuo doqc taux da'nyeic Saa^mu^en Sou 23 zaang 39 yiemc nor, Yu^li^yaa naaic benx yietc dauh 30 dauh henv nyei jun-baeng mienh. Ndaawitv Hungh naaic, ninh maaih buo dauh domh baeng caux ninh. Ninh maaih 30 dauh dongh ninh heuc mighty men oc. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo guangc ninh mbuo maengc, ninh mbuo siev ninh mbuo maengc. Ninh gorngv ninh jaang nqaatv haic, ninh ngorc haic ninh mbuo nyei wuom nor, ninh mbuo siev jienv ninh mbuo maengc mingh zaangh bun ninh hopv. Mv deix 30 laanh mienh naaiv ninh mbuo siev ninh mbuo maengc weic Ndaawitv Hungh. Ninh mbuo hnangv nor zoux mv nyungc baeng oc. Mv baac ih zanc ninh buatc taux mv dauh mienh nyei auv, ninh yietc dauh domh baeng-bieiv dongh hnamv ninh nyei mienh nyei baeng-bieiv, ninh hanc taux dauh mienh auv. Wuov nzunc hnoi ninh paaiv mienh mingh oc, paaiv mienh dorh dauh sieqv dorn daaih taux ninh wuov, caux ninh bueix liuz, bueix liuz ninh oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh fungx dauh sieqv dorn nzuonx liuz, mv lamh dauh sieqv dorn mbuox fienx cuotv daaih gorngv mbuox ninh gorngv, Ov, yie maaih jienv sin aqv. Wuov nzunc hnoi Ndaawitv Hungh ninh ziouc paaiv mienh oc, ninh ziouc daav za'eix daaih gorngv, Hnangv nor yie paaiv mienh mingh mborqv jaax dorngx mbuox nyei domh baeng-bieiv heuc Yo^aapc, mbuox ninh gorngv, Fungx dongh Hitv^tai Mienh Yu^li^yaa daaih yie naaiv. Fungx dauh mienh nyei nqox daaih yie naaiv caux yie gorngv waac. Yo^aapc oc, domh baeng-bieiv, ninh ziouc hnangv nor fungx Yu^li^yaa mingh taux Ndaawitv wuov mingh. Ndaawitv ninh hnamv daav za'eix bun dauh mienh nzuonx mingh bueix ninh auv. Liuz nor dih hnoi dauh auv maaih, gorngv ninh naaic ninh nzuonx daaih bueix liuz ninh auv nor, ninh auv maaih gu'nguaaz daaih nor, mienh mv hiuv duqv gorngv naaic ninh bueix wuov dauh nyei auv maaih gu'nguaaz daaih, ninh hnangv nor zoux. Mv baac Yu^li^yaa mbuo buatc kuv mienh oc, mv gunv ninh haaix nor zoux, ndaaih haaix yuoqc, ndaaih haaix gorngv, ndaaih haaix nduov ninh, ndaaih haaix daav haaix nyungc za'eix fai gunx ninh nquin fai oc, heuc ninh nzuonx mingh bueix ninh auv, nzuonx mingh bueix ninh auv. Ninh gorngv, O, yie mv haih nzuonx mingh caux nyei auv bueix. Yie nyei baeng mborqv jaax yie wuov ndiev, mborqv jaax dorngx, yie fungc haih guangc jienv ninh mbuo daaih naaiv bueix. Mv gunv ninh haaix nor zoux mbu'ziex nzunc oc. Ndaawitv Hungh, mv gunv ninh haaix nor zoux mbu'ziex nzunc mv baac weic zuqc mv dauh mienh benx kuv mienh, Yu^li^yaa benx kuv mienh, ninh daaih mv nzuonx mingh caux ninh auv. Bueix ndau, bueix ndau, bueix ndau ga'hlen hnangv. Liuz mienh daaih douc mbuox ninh gorngv, Mv dauh mienh ninh daaih mv nzuonx ninh bueix ninh auv. Ninh mv haih noic mv duqv mv dauh mienh bueix ninh auv nor, mv hiuv duqv nor zoux aqv. Hnangv nor ninh aengx daav nyungc za'eix. Mv gunv hnangv nor zoux ninh mv nzuonx mingh oc. Liuz zoux gorx Ndaawitv Hungh oc, ninh mv haih noic mv duqv wuov dauh nzuonx mingh bueix ninh auv aqv oc. Liuz nor maaih daaih mv siaaux naaic, Ndaawitv Hungh fiev fienx bun Yo^aapc, mv baac aengx bun Yu^li^yaa dorh jienv mingh. Ninh fiev fienx ninh gorngv mbuox Yu^li^yaa, yiem mborqv jaax hiuv jiex nyei dorngx nyei mbu'ndongx ziangh hoc, ndaangc maengx nyei ziangh hoc, dorh mv dauh mienh oc, dorh mv dauh mienh mingh mborqv jaax hiuv jiex, mbuox ninh domh baeng-bieiv dorh mv dauh Yu^li^yaa mingh an mv ndaangc jiex nor mborqv jaax hiuv jiex dorngx, mborqv jienv jaax ziangh hoc, mbuo zungv tuix nzuonx, mbuo zungv tuix biaux liuz bun mienh daix ninh. Ninh hnangv nor gorngv mbuox wuov dauh, wuov dauh daaih bungx hnyouv hungh nyei weic zuqc naaic ninh fu-sux ninh nyei mienh. Hungh hnangv nor fiev fienx bun ninh, mv baac ninh dorh jienv mingh bun ninh domh baeng-bieiv. Domh baeng-bieiv dauh Yo^aapc gengh ei jienv Ndaawitv Hungh hnangv nor gorngv nyei waac zoux. Yu^li^yaa oc, gengh hnangv nor zoux liuz ninh mborqv jaax, Yu^li^yaa daic liuz. Liuz daic liuz oc, ninh mbuo bun mienh nzuonx daaih mbuox Ndaawitv Hungh gorngv, O, yie mbuo mborqv jaax suei, mv baac dongh meih heuc yie mbuo zoux wuov dauh mienh, Yu^li^yaa daic mi'aqv. Liuz wuov zanc hnoi Yu^li^yaa auv oc, Mbetc^si^mbaa haiz gorngv ninh nqox daic mi'aqv oc, ninh nyiemv taux ninh nqox daic nyei, hiuv duqv ninh nzauh taux nyei oc. Mv baac mbuo buatc taux hnangv nor, Ndaawitv Hungh zorqv ninh mingh longc, zorqv ninh auv mingh longc, zoux ninh auv mingh. Mv baac ninh bingx jienv gem jienv oc, mv gorngv haaix nyungc. Longc mienh auv maaih gu'nguaaz daaih oc. Mv baac mbuo buatc ninh yungz duqv gu'nguaaz daaih hnangv nor oc. Tin-Hungh bun douc waac nyei mienh, zorqv mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc, se gorngv mbuo doqc da'nyeic Saa^mu^en Sou 12 zaang mbuo buatc oc, Tin-Hungh paaiv ninh nyei douc waac mienh, Naa^taa^en douc waac mienh, nuqv taux Ndaawitv nyei zuiz, biux mengh gorngv oc, Ndaawitv Hungh ninh hnangv nor daav orqv nyei za'eix. Ninh gorngv taux waac-fangx oc, maaih dauh mienh maaih dauh saeng-kuv hnangv, kaeqv mienh taux daaih oc. Mv dauh mienh maaih dauh saeng-kuv, mv dauh mienh maaih camv gorngv saeng-kuv, mv baac maaih camv wuov dauh saeng-kuv ninh sienv duqv ninh saeng-kuv, zorqv ganh dauh mienh saeng-kuv, mv dauh mienh zuqc naaiv zoux daix ninh aqv. Ndaawitv hnangv nor gorngv oc. Naa^taa^en gorngv, Meih se dongh dauh mienh aqv. Meih maaih ziex dauh auv. Naaiv Tin-Hungh bun meih maaih benx hungh nyei mienh. Mv dauh meih nyei baeng-bieiv naaiv, ninh maaih nduqc dauh auv hnangv, ziepc zuoqv fu-sux meih, meih zorqv ninh auv hnangv nor zoux. Ninh gu'nguaaz zuqc daic oc. Mbuo buatc taux maaih camv nyei mbuo buatc Ndaawitv Hungh daav za'eix. Liuz ninh hnangv nor gorngv, Yiem naaiv mingh wuov douc nzuqc ndaauv maiv leih mbuo nyei biauv. Zorqv mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc oc, zinh ndaangc Tin-Hungh goux jienv ninh, Ndaawitv nyei maengc Tin-Hungh goux jienv, ziex nzunc mingh wangv oix hoic ninh mv baac Tin-Hungh goux jienv ninh. Gorngv, Yiem naaiv mingh nzuqc ndaauv maiv leih meih biauv oc. Ninh nyei dorn caa ninh sieqv, ninh dorn daix ninh dorn, ninh dorn caa ninh auv, ninh dorn oc oix daix ninh. Mingh wuov douc oc, ninh dorn mbuo ganh daix doic. Nzaeng hungh zoux. Mbuo buatc taux nyei oc, Ndaawitv Hungh zoux nyei zuiz mv daan gorngv hoic taux ziex doic mienh. Mv daan hnangv mbuo gorngv hnangv nor nor, yiem naaiv Ging-Sou maaih haaix dauh nyei fai oc? Mbuo jangx duqv saah, yiem naaiv lungh ndiev naaic mv maaih haaix dauh heuc ninh fu'jueiv zoux Yaa^se^mben. Fiev diuh diuh nzung oc, sueih Yaa^se^mben baamz zuiz nor. Yaa^se^mben fai Ye^se^mben, Aa^hapc Hungh nyei auv auv-waaic. Lungh ndiev naaic mv maaih haaix dauh heuc ninh mbuo auv zoux Ye^se^mben, Jezebel oc. Mv dauh sieqv dorn naaiv benx yietc dauh daav orqv haic nyei za'eix. Lungh ndiev naaic gorngv waaic jiex sieqv dorn, dorh dauh mienh sieqv dorn nyei mbuox daaih mingh beiv taux. Mbuo jangx duqv ninh daav orqv za'eix daix Naa^mbotc nyei a'ngunc huingx. Mbuo jangx duqv nyei, yiem da'yietv Hungh Douh Sou 21 zaang da'yietv yiemc taux 16 yiemc oc. Maaih dauh mienh nor, yiem Yitv^le^en Mienh mbuox heuc Naa^mbotc. Maaih norm, mv dauh mienh naaiv maaih norm a'ngunc huingx yiem Yitv^le^en nitv Saa^maa^lie Hungh, Aa^hapc nyei hungh dinc. Zoux mv dauh mienh ziepc mienh maaih nzong ndau nor, nitv jienv hungh nyei ndau. Mv dauh hungh naaiv hungh waaic Aa^hapc. Aa^hapc gorngv mbuox Naa^mbotc, Tov bun meih, tov bun meih nyei a'ngunc huingx yie zoux lai nyei huingx, weic zuqc yiem nitv fatv nyei hungh dinc. Ninh gorngv, Nyei hungh dinc yiem jienv naaiv, meih nyei ndau nitv jienv naaiv, bun nzong ndau yie zuangx lai maah! Ninh hnangv nor gorngv oc. Yie ziouc zorqv ganh norm gauh longx nyei a'ngunc huingx tengx meih tiuv, fai gorngv gauh longx jiex nyei bun meih, zic duqv meih nyei huingx mbu'ziex, meih oix longc yie bun meih mbu'ziex. Maaih leiz gorngv ninh mueic jieqv oc, ninh mauv oc, ninh maaih jangv gorngv, mv baac mv dauh mienh maaih mv dien hnangv, mv baac ninh mueic jieqv gorngv mv dauh mienh. Mv baac Naa^mbotc dau ninh, Naaiv se yiem ong-taaix mbuo nzipc nyei buonc. Ziouv maiv bun yie zorqv bun ganh dauh. Ninh gorngv, Mv nzong ndau naaiv oc, Naaiv yietc doic bun jiex doic daaih nzipc jienv nyei, yie mv haih maaic, yie mv haih tiuv, yie mv haih hnangv nor zoux. Aa^hapc ziouc nzuonx biauv mingh oc. Ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh nzuonx biauv, ninh hnyouv nzauh gorx, qiex jiez gorx, mv fungc aqv. Ninh zoux hungh, mv dauh mienh maaih nzong ndau niv jienv naaic mv bun ninh, ninh oix tiuv mv bun, oix maaiz mv bun. Mv dauh Naa^mbotc naaiv hnangv nor gorngv, ninh mv hiuv duqv hnangv nor zoux, ninh qiex jiez gorx, mv fungc aqv. Ninh gorngv naaic ong-taaix nyei ndau nor, ninh nyei auv, Ye^se^mben hungh maac bieqc daaih naaic gaax ninh, Meih weic haaix diuc hnyouv ndongc naaic nzauh, maiv nyanc haaix nyungc, maiv nyanc hnaangx oc? Aa^hapc dau ninh, ninh gorngv, O, weic zuqc yie gorngv mbuox yietv lienh mienh Naa^mbotc maaic ninh nyei a'ngunc huingx bun yie, fai gorngv yie oix horpc zuqc, yie horpc hnyouv haic nzong ndau oc, yie oix tiuv fai oix maaiz fai oc, mv baac ninh mv oix zoux. Ninh mv oix zorqv bun norm huingx yie. Ninh auv hnangv nor dau, mbuo muangx ninh auv daav orqv nyei za'eix. Ye^se^mben gorngv, Meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en maiv zeiz? Jiez sin daaih njien-youh nyei nyanc hnaangx aqv. Yie oix zorqv Ye^le^en Mienh Naa^mbotc nyei huingx jiu bun meih. Ninh daav za'eix ninh hnangv naaiv zoux gorngv, Ye^se^mben ziouc dengv Aa^hapc nyei mbuox fiev fienx, yaac mborqv jienv hungh nyei yienx fungx mingh bun caux Naa^mbotc juangc zingh nyei mienh gox caux zoux hlo nyei mienh. Wuov zeiv fienx gorngv oix zuqc dingc norm hnoi zei maiv nyanc haaix nyungc, yaac bun Naa^mbotc zueiz jienv zuangx mienh mbu'ndongx hlang nyei dorngx. Mv baac lorz i dauh hnyouv pien nyei mienh zueiz jienv caux Naa^mbotc doix hmien, yaac zoux jaav zorng-zengx, gorngv ninh zoux dorngc, ninh zioux Tin-Hungh yaac zioux hungh diex, nqa'haav dorh ninh cuotv mingh longc la'bieiv zong daic. Ninh gorngv, Yie tengx meih daav za'eix, mv dauh mienh mv haih bun ndau, ninh mv oix maaic ndau, mv oix caux meih tiuv ndau. Zei jienv mbuox mienh mv duqv nyanc liuz, heuc mienh gapv zunv daaih. Daav za'eix lorz i dauh jaav zorng-zengx mienh daaih gorngv, O, mv dauh mienh naaiv ninh dorngc Tin-Hungh, ninh zioux Tin-Hungh, zioux hungh diex, dorh ninh mingh zong daic mi'aqv, zorqv ninh ndau duqv mi'aqv. Ninh hnangv nor gorngv zong daic liuz, caux Naa^mbotc juangc zingh yiem nyei mv deix mienh gox mienh gengh ei jienv Ye^se^mben fiev nyei waac. Mv daan gorngv hungh maac daav za'eix zoux waaic, yiem wuov laangz zong nyei mienh, zoux mienh gox mienh wuov deix yaac ei jienv zoux waaic. Ziux ninh fungx bun ninh mbuo nyei fienx, ninh mbuo dingc norm hnoi zunh mbuox mienh, zei maiv nyanc haaix nyungc. Ninh mbuo corc zoux haaix jangx ninh mbuo sienx longx nor, zei jienv nyanc haaix nyungc, yaac bun Naa^mbotc zueiz jienv baeqc fingx mbu'ndongx. O, bouh ninh faaux hlang nyei dorngx gengh taaih ninh. Maanc toix ninh mbuo oix daix ninh oc, mv baac hnangv nor bouh hnangv nor. Wuov deix i dauh hnyouv pien nyei mienh daaih zueiz jienv caux Naa^mbotc doix hmien. Ninh mbuo dorng jienv zuangx mienh gox Naa^mbotc. Ninh mbuo gorngv oc, Naa^mbotc ziouc zioux Tin-Hungh yaac zioux hungh diex. Zuangx mienh ziouc zorqv Naa^mbotc dorh cuotv ga'nyiec ziqc zingh, zorqv la'bieiv zong daic. Nqa'haav ninh mbuo bun waac mingh mbuox Ye^se^mben, Naa^mbotc zuqc la'bieiv zong daic mi'aqv. Ye^se^mben yietv haiz Naa^mbotc zuqc la'bieiv zong daic, ninh mingh mbuox Aa^hapc gunv mingh zorqv Ye^le^mien Naa^mbotc naaiv kang oc, ninh gorngv zorqv ninh nyei ndau aqv. Maiv kangv bun meih wuov a'ngunc huingx, weic zuqc Naa^mbotc maiv yiem aqv. Ninh daic mi'aqv. Aa^hapc haiz gorngv Naa^mbotc daic mi'aqv, ninh cuotv mingh taux Ye^le^mien nyei Yaambotc nyei a'ngunc huingx weic zorqv benx ninh nyei buonc. Corc mbuo mangc taux daav orqv nyei za'eix. Corc mbuo ninh nyei nqox hnangv nor, ninh auv longx nyei gorngv, O, meih maaih ndau ndongc naaiv jangv, meih zoux hungh, meih fungc mueic jieqv ninh mv dien ndau. Mv baac auv waaic nyei auv daav orqv nyei za'eix gorngv, O, mbuo lorz qangx daaih daix ninh duqv mi'aqv. Ninh zorqv ninh ndau. Ye^se^mben oc, mv norm mbuox taux ih zanc corc maaih mienh jangx taux benx daav orqv nyei za'eix. Corc haaix dauh gorngv ninh mbuo daav orqv za'eix naaic, dorh norm sieqv dorn nyei mbuox yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc taux ninh mbuo sueih Ye^se^mben zoux zuiz nor, mbuo buatc taux ninh pien daav orqv nyei za'eix hoic mienh. Nqox dorngc corc jaa cuotv za'eix zoux waaic, daav orqv nyei za'eix njaaux taux i hmuangv mienh oc. Jienv nyei mbuo zoux auv mienh, mbuo zoux nqox nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haiz maaih dauh dorngc, haiz ninh mbuo gorngv daaih doix-dekc Ging-Sou, mbuo zoux auv fai zoux nqox, haiz mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox gorngv dorngc Ging-Sou, hnamv dorngc Ging-Sou, oc, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz corc aengx daav orqv nyei za'eix daaih aengx bun ninh mbuo zoux jaa waaic. Mbuo buatc taux yiem Ging-Sou ninh gorngv hungh waaic jiex nyei hungh haaix dauh? Aa^hapc. Waaic jiex nyei auv haaix dauh? Ye^se^mben. Mbuo buatc taux hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei, hnangv nor naaic yiem Siang-Ngaengc Waac ni oc. Mbuo buatc haaix dauh daqv orqv nyei za'eix yiem Siang-Ngaengc Waac? Yiem Siang-Ngaengc Waac mv zuqc gorngv taux oc, daqv orqv nyei za'eix naaic, yietc dauh nqaengc jiex naaic, yiem Siang-Ngaengc Waac naaic, Yu^ndaatc I^si^kaa^li^otc. Daqv orqv nyei za'eix yiem Matv^tai Sou 24 zaang 14 yiemc mingh taux 16 yiemc. Wuov deix 12 dauh sai-gorx, maaih dauh dongh mbuo heuc Yu^ndaatc I^si^kaa^li^otc wuov dauh, mingh lorz sai mienh bieiv naaic ninh mbuo, Se gorngv yie zorqv Yesu jiu bun meih mbuo, meih mbuo bun haaix nyungc yie? Sai mienh bieiv ziouc saauv 30 norm loz-hnoi nyei zinh bun Yu^ndaatc. Yiem naaic daaih Yu^ndaatc lorz qangx zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Mbuo buatc doqc jienv taux wuov Matv^tai Sou 26 zaang 48 yiemc gorngv, maaic Yesu wuov dauh jaa-ndaangc mbuox ziangx wuov deix, ninh oix zoux norm jangx-hoc bun ninh mbuo hiuv duqv Yesu. Ninh gorngv, Yie zom haaix dauh, se dongh meih mbuo oix zorqv wuov dauh aqv. Gunv zorqv aqv. Liuz yiem 49 yiemc oc, Yu^ndaatc baeng zaqc nyei mingh taux Yesu wuov yaac gorngv, Sai-Diex aah! Baengh orn nyei saah! Zom ninh nyei hmien. Mbuo buatc zorqv naaiv, naaiv yie doqc muonc nyei oc, i jiex yiemc hnangv. Mv baac zorqv mbuo mangc domh fangx nor, ninh zungv ndaangc zungv hnamv jienv oix maaic Yesu. Ninh maaic Yesu oc, ninh nyei za'eix naaic maaic Yesu ndongc duqv maaic yietc dauh bou, weic zuqc ninh siou nyaanh nyei mienh, ninh mauv zinh nyaanh. Ninh maaic Yesu ndongc maaic dauh bou oc. Mbuo buatc taux wuov muonz wuov, ninh dorh jienv baeng daaih zorqv Yesu. Ninh corc mingh zom Yesu benx fangx oc, benx mbiuv, benx jangx-hoc. Mbuo buatc ninh daav nyei za'eix, mbuo buatc taux oc, wuov muonz Yesu gorngv, Maaih dauh mienh oix maaic yie. Wuov dauh gorngv, Yie fai? Yie fai? Yie fai? Mbuo buatc taux yiem Siang-Ngaengc Waac naaic, mbuo buatc taux daav orqv nyei za'eix naaic mengh nqaengc nyei. Mbuo gengh oix zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv se sin zaangc lingh wuonh caux hnamv nyei fim oc. Mv joux waac naaiv jienv aqv, maaih mienh camv mienh mv hiuv duqv hnyouv. Hnyouv naaic mbuo nyei sin zaangc lingh wuonh caux hnamv nyei taux nyei fim. Hnyouv naaic se ziangh laanh mienh nyei gorn. Hnangv cong-mengh waac gorngv nor, oix zuqc faix fim, goux longx ganh nyei hnyouv weic zuqc ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Nyungc-nyungc sic oc, yiem hnyouv cuotv daaih. Mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo buatc taux hnyouv naaic jiez gorn nyungc-nyungc yiem hnyouv jiez daaih. Maaih mienh yiem hnyouv hnamv, yie maiv daav orqv nyei za'eix. Zien oc, mbuo mouz laanh mienh maaih hnyouv nyei baengc. Yie mv zeiz gorngv taux gorngv maaih mba'nziu nyei baengc. Maaih deix mienh gengh maaih mba'nziu nyei baengc nyei, sin zaangc nyei baengc, mba'nziu baengc naaic maaih nyei. Mv baac yie gorngv taux gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih hnyouv nyei baengc. Maaih hnyouv nyei baengc. Gorngv taux Ging-Sou nyungc hnyouv nor, douc waac mienh yiem Ye^le^mi, ninh zieqv duqv naaiv, ninh gorngv mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv haaix nyungc hnyouv? Yiem Siang-Ngaengc Waac oc, Ye^le^mi Sou 17 zaang da'juov yiemc ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Ye^le^mi gorngv mbuo nyei hnyouv naaic gengh orqv haic. Mienh nyei hnyouv naaic gauh guv guaix jiex nyungc-nyungc. Liuz daaih naaiv waaic haic, mv maaih haaix dauh haih hiuv duqv. Yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv mbuo buatc mienh zoux nyei sic ziouc hiuv duqv ninh mbuo hnyouv hnangv haaix nor. Haaix nyungc yiem hnyouv nzuih gorngv cuotv daaih. Haaix nyungc yiem hnyouv mbuo buoz zoux cuotv daaih. Weic naaiv oc, maaih mienh camv nyei yiem mbuo maengc naaic, Ging-Sou naaic gorngv jauv Tin-Hungh naaic ninh mangc hnyouv oc. Maaih deix mbuo laaic gorngv haaix nyungc oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo jangx duqv nyei haic. Wuov Saa^mu^en mingh taux oc, mangc gaax haaix dauh hungh oc, ginv haaix dauh hungh oc, mangc buatc wuov dauh hlang, buatc wuov dauh hlo, buatc wuov dauh hlo nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz mangc hnangv nor, Tin-Hungh mangc hnyouv. Da'yietv Saa^mu^en Sou 16 zaang da'cietv yiemc. Tin-Hungh ninh mangc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Singx Nzung gorngv Tin-Hungh mv zeiz haih zaah cuotv naaiv deix sic fai? Weic zuqc ninh hiuv duqv mienh nyei hnyouv gem jienv nyei sic. Singx Nzung Sou 44 zaang 21 yiemc. Mbuo nyei hnyouv gem jienv nyei sic Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Mbuo bingx jienv sic maiv maaih haaix nyungc bingx duqv mbuox Tin-Hungh. Maaih siang-yungz jiex daaih nyei mienh nyei hnyouv oc. Baamh mienh nyei hnyouv gengh, se gorngv mbuo mv siang-yungz jiex daaih, baamh mienh nyei hnyouv gengh kungx daav orqv nyei za'eix. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh oix zuqc zanc-zanc bun Singx Lingh longc Ging-Sou fioux mbuo nyei hnyouv hnamv nyei sic. Mbuo nyei biauv oc, yie hiuv duqv gorngv mbuo, a'jang mbuo gorngv taux fioux dorngx nor wuov, mbuo nyei biauv fai mbuo nyei buoqc zaangc dorngx naaiv, mbuo zuqc fioux nyei. Mv lauh lauh mbuo zuqc fioux jienv, mv fioux nor mbuo maaih nie-mbung, mbuo maaih ga'naaiv-mbung, mbuo maaih ziex nyungc daaih guoqv zuqc. Yaac fih hnangv nyei oc, hnangv mbuo nyei biauv mbuo zanc-zanc fioux jienv, bun mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv mbuo yaac zanc-zanc fioux jienv fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, Baulo gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'10 zaang da'5 yiemc gorngv, yiem hnyouv hnamv cuotv nyei yietc zungv za'eix, yie mbuo oix hingh jiex bun guei Giduc nzengc. Mbuo mangc naaiv hnangv nor, ninh gorngv nyei eix leiz naaic, yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'10 zaang naaic, mbuo nyei hnyouv naaic, dongh mbuo hnamv nyei nyungc-nyungc naaic, mbuo zuqc guei Tin-Hungh, oix zuqc mbuoqc nzengc Tin-Hungh. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei fim, mbuo hnamv nyei jauv. Se gorngv mv zeiz hnangv nor, mbuo mv guei mbuoqc Tin-Hungh nor, aav dangh hnangv mbuo daav waaic nyei za'eix, aav dangh hnangv mbuo hnamv orqv nyei sic. Mbuo oix zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv hnamv nyei. Mbuo oix zuqc simv nqoi Ziouv nzorng nyei. Mbuo zuqc jangx jienv gorngv yiem mbuo nyei hnyouv wuov dauh naaic gauh henv jiex yiem baamh gen wuov dauh. Weic naaiv mbuo buatc maaih mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo ganh baamz liuz zuiz, ninh mbuo ei jienv daav orqv nyei za'eix liuz zoux liuz zuiz, ninh mbuo guaix bun mienv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo nyei hnyouv wuov dauh gauh henv jiex yiem baamh gen wuov dauh. Mienv haih nduov meih. Mienv haih heuc meih, mienv haih dorh jienv meih buoz zoux, mienv haih dorh meih m'zing zoux. Meih zoux maux ceng-hlo weic zuqc meih ginv zoux. Meih gorngv-baeqc weic zuqc meih ginv zoux. Meih buatc taux meih daav orqv nyei za'eix hoic mienh weic zuqc meih ginv zoux. Yiem hnyouv oc, ndo jiex nyei dorngx, hnyouv m'joux waac naaic jangx jienv oc, baamh mienh nyei fim. Naaic hnangv nor oc, mbuo buatc taux. Weic naaiv oc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziex daav orqv nyei za'eix. Mbuo nyei hnyouv hnamv taux haaix nyungc hnangv nor naaic mbuo hnamv taux. Mbuo baaux nyei nzung mbuo gorngv tov Ziouv fioux nzengc nyei hnyouv. Hnangv nor mbuo zueiz jienv naaiv mbuo nyei hnyouv hnamv taux haaix nyungc? Ndaangc mbuo daaih naaiv mbuo nyei hnyouv hnamv taux haaix nyungc? Mbuo zanc-zanc hnamv oc, nyei naaic doix-diuc taux Ging-Sou nyei fai? Se gorngv mbuo nyei hnyouv hnamv doix-diuc Tin-Hungh waac, mbuo mv haih ziangh doix-diuc Tin-Hungh waac. Cong-Mengh Waac da'4 zaang 23 yiemc porv mengh mbuox mbuo gorngv oix zuqc faix fim. Goux longx ganh nyei hnyouv, mv zeiz goux mienh nyei, goux meih ganh nyei hnyouv. Weic zuqc ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei m'zing, mbuo mangc nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei, mbuo mingh nyei, mbuo hnamv nyei, yietc zungv nyei naaic nzengc. Meih mbuo hnangv haaix nor goux meih mbuo ganh nyei hnyouv oc? Hnyouv, mbuo jangx jienv oc, hnyouv yiem Ging-Sou naaic baamh mienh nyei fim, mbu'ndongx fim. Hnyouv se gunv oc, hnyouv se gunv mbuo nyei maengc nyei gorn, hnyouv se ziangh maengc nyei gorn, hnyouv se lingh wuonh nyei fim fai gorn, weic zuqc nyungc-nyungc jiez gorn yiem mbuo hnamv taux nyei. Hnyouv nyei gorn se yiem m'nqorngv-famv. Mv gorngv mbuo baamh mienh oix nyei, baamh mienh hnamv taux nyei, ginv nyei, zoux nyei, sienx nyei, mbenc nyei oc, jiez gorn yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv oc, weic naaiv mbuo buatc taux Ziouv buatc lungh ndiev mienh hnamv waaic nyei sic, ninh mbuo nyei hnyouv kungx zanc-zanc hnamv waaic nyei jauv. Ziouv mangc buatc mbuo nyei hnyouv oc. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh fioux nzengc. Tin-Hungh oc, zinh ndaangc ninh fioux hnangv nor fioux. Ninh fioux nzengc, ninh guaatv nzengc, ninh mietc nzengc zungv mienh, zengc yietc buonc mienh jiez gorn bun ninh mbuo siang nyei daaih, hnangv Tin Deic Douh Sou nor, da'6 zaang nor. Tin-Hungh hnangv nor fioux nzengc, guaatv nzengc, mietc nzengc. Liuz mbuo buatc yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv Ziouv nzorng, Ziouv youx haic mienh hnamv waaic nyei sic. Mv baac Ziouv ninh a'hneiv cing-nzengc nyei mienh gorngv nyei waac. Mbuo buatc oc, naaiv njaaux taux mbuo hnangv nor nyei. Mbuo mv dungx daav orqv nyei za'eix hoic mienh, mv dungx gorngv haaix nyungc hoic mienh. Mv baac mbuo buatc oc, mbuo hnamv nyei sic naaic, mbuo zuqc hnamv daaih cing-nzengc nyei, cing-nzengc nyei dongh Ziouv a'hneiv nyei, duqv siang-yungz jiex daaih, duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, maaih hnyouv hnangv Ziouv nyei hnyouv oc, maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Cuotv liuz naaic mbuo mv haih oc. Cong-Mengh Waac 15 zaang 26 yiemc gorngv, Ziouv youx haic orqv mienh hnamv nyei sic, mv baac Ziouv a'hneiv haic cing-nzengc mienh gorngv nyei waac. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'8 yiemc. Naaiv zorc taux Ziouv nzorng, Ziouv gamh nziev, Ziouv youx nyei zuiz. Mbuo buatc taux daav orqv nyei za'eix hoic mienh. Weic zuqc haaix nyungc daav orqv za'eix? Weic zuqc ninh mbuo hnamv taux orqv nyei sic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo haaix nyungc zien nyei, haaix nyungc taaih, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, mv deix zungv nor mbuo zuqc zanc jienv mbuo hnyouv. Mv deix zungv nor gorngv taux Yesu Giduc nyei juoqc setv. Yesu Giduc naaic zien nyei. Yesu Giduc horpc zuqc taaih nyei. Yesu Giduc naaic baengh fim nyei. Yesu Giduc cing-nzengc nyei. Yesu Giduc naaic horpc zuqc hnamv nyei. Yesu Giduc naaic maaih mengh dauh longx nyei, longx haic nyei, horpc zuqc ceng nyei. Mv deix zungv nor mbuo zuqc zanc jienv hnyouv. Hnangv dauh mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo zuqc zuotc Yesu Giduc nyei juoqc setv. Naaiv njaaux taux mbuo hnangv nor, jangx jienv mbuo mouz laanh mienh mv deix zuiz naaiv oc. Tin-Hungh nzorng nyei zuiz naaiv zoqc deix camv deix mbuo mouz laanh mienh zoux nyei. Liuz mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh fioux mbuo, bun mbuo zieqv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei, mbuo simv jienv, biaux nqoi, leih nqoi, guangc nqoi, mv gunv mbuo hnangv naaiv gorngv baac, dongh Tin-Hungh nzorng nyei, bun mbuo zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, zoux cing-nzengc nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Yie mbuo mv dunh yunh mv baac yie mbuo zoux cing-nzengc, simv nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz. Yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbiuv gorngv sienx Yesu mienh zuotc Yesu nyei nyungc zoux, Zaangc Diex. Mbiuv gorngv yie mbuo loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbiuv gorngv yie mbuo guangc nzengc zinh ndaangc dongh yie mbuo zoux nyei orqv nyei sic, waaic nyei sic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex, maaih zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei juoqc setv, weic Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz. Mv baac yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc, weic Yesu Giduc, yie mbuo mouz laanh mienh haih duqv siang-yungz jiex daaih, haih maaih siang-hnyouv, haih maaih hnyouv dongh zunv hnyouv bun Ziouv, haih maaih hnyouv dongh haih hnamv dongh longx nyei sic, cing-nzengc nyei, baengh fim horpc nyei sic, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv ganh zaah yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mouz laanh mienh ganh zaah yie mbuo ganh nyei hnyouv, kauv yie mbuo ganh hnyouv, bun Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac daaih aengv taux yie mbuo nyei hnyouv, mangc gaax dongh haaix norm dorngx dongh yie mbuo zoux dorngc nyei. Zaangc Diex, hnyouv se yie mbuo baamh mienh nyei fim. Yie mbuo hnamv nyei, yie mbuo hanc nyei, yie mbuo oix, yie mbuo zoux nyei gorn se yiem naaic. Weic naaiv yie mbuo gengh tov Ziouv goux jienv naaic, weic zuqc yie mbuo ziangh maengc nyei gorn se yiem naaic daaih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie za'gengh zuov Giduc njuov seix, ndorm muonz daux gaux doqc Ging-Sou, ei jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nitv faaux Ziouv Me^si^yaa, mbuox Njoux Ziouv, yie ziouc hingh baamh gen mbuo nyei jauv. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie. Yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv baaix yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh qiex, mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jienv taux yie fu-sux nyei jauv, jienv taux yie nyei juov seix, jienv taux yie zoux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh zieqv zuoqc fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic jiu tong gaanv caux laanh orn hnyouv doic jiu-baang Ziouv, yangh yaac hec, tov Singx Lingh tengx mbuo jiu Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh